Mapan mireng ri tuas ngarana ibu. Mapan jengah pikayunan sesuunan nyainé. Mangkin ngadep jumujuk mara wonten ing kahyangan Dalem Amisih lawan Hyang Durga mara wonten. Nah, jani, iringa sesuunan nyainé lakar nunas panugrahan punika ring Durga Dewi. Nyai kéngkén? Nyai kéngkén? Arep, arep. Nyama pesing. Iya, Antoni mangkana kaya batu-batu. Enak. Lumiring sira walu nata mangké jumujuk mara wonten. Nah, yén kéto jani iringa, iringa sesuunan nyainé. Lumari. Durga Astawa Yaya Pinular Kecil Walu. Manusan paduka Betara Datu. Wangkan kabiasaran yudha margi dateng wiprayan ramin dadi. Hyang Durga Maha Bhérawi Banana Singsanu. Mapan wus kalengga anda yadwangan nglaraken Durga Sraya marikanang pangulun sétra. Iparayan nira medal enjing tumuju marikanan sétra yatu. Awas, awas. Kuntian piaka katon anu wong pada mangastuti. Kuntian piparayan ira tumedun medal enjing lu. Waduh, Betara. Nanging ampura dahat. Apan walu nata wani munggah. Yasan inganika paduka Betara mawonten ing kahyangan. Kuntian piatu katon jenil. Maka pang kaula wanyui maka panugrahan ikanang walu nata kita parek lawan sira Rama. Walu ante kagetermun. Ila Hyang Maha Durga. Para itu ikanang napak. Nada. Ulu nada putih. Kang kadiang paran kita parak lawan kita. Kena padu mata. Pukulak. Inganika paduka Betara. Walu nada dateng peparayan ira aminta sih. Wara nugraha inganika paduka Betara. Abet. Ana yata Prabu aning Kediri raja angawi merang rituas nalane sirwa. Wani angwangsulaken pinangan sunun kudiah. Iya, parmitania. Rinasa-nasa kabiah paran sira walu nata. Rinasa-nasa kadel-del masakan sira walu. Wong Dumadiang pangamputan kaya mangké. Walu nata aminta sih. Walu nugrahan ingganika Paduka Betari. Lamakana sida. Angawiruk suwun negaring Kediri. Ngono. Walu nata aja manas tapun. Mapan sawityan. Tunggal likanang jenanan mangustuti anglaraken durga sraying luwih. Sira rami mimi. Maka pebaktian, maka panguluning sesti. Wipraya acung tedugaha lawan kita, mapan kita, maka ingon-ingon Betara Maha. Pawehaken manusan Paduka Betara Paduka Raga. Walu antekakena yata yang Durga Maha Birawi, wipraya asung ketelugaha lawan. Tunggal kadikenang jenanan tu, ketekeng sisi bersama puja. Lop. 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 Koloni yang ini yang tunggu. Maweh acung panugrahan lawan sira. Wong kadiang paran kerajaan itu. Uriwusana asung kerta lugrahan nganika Paduka Betara makalawaning sisya. Uri nasa-nasa. Siti Manri, Siti Mandi. Sira walu nata mangki cumager beprayanira ngrewaken suwun negaring. Dadah. Nanging rengonaken pisaman sira ratu. Unang pita angrukaken ikanang jagat Kediri diraja. Lamakana kasidan matemahan paguyan war pedus kenang. Nanging ani tepi siring kuala. Aduh, ketek-ketek mari kanang mati. Wakulit. Yan tuning mangkan luir. Pangartikan nganika Paduka Betara. Ana dia ngiring, ana dia ngiring sisian nganika Paduka Betara. Wah. Mapan sampun sira tunggal panugrahan. Wang sira Yang Maha Birawi, usana pati kenang siti. Mangke sira diparaya malungguh marikanang kaya. Lumaksana. Rehakna kegelaran kesuan-suan, maka panugrahan sira rami. Lokianto ning mangkana antian pamuit-pamuit. Sisya inganika Paduka Betara. Agung Suksema kringaturan lawan sira Walungan. Wah! Wah! Loh! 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 Sisian Cirwalun Nata Gita Bersatu. Apa sisian ajak pedang? Oh, pangusaha panugrahan sira Hyang Durga Birawi mrawutening Kahyangan. Né mapan suba ada panugrahan ring Ida Durga Dewi. Enak mangké réhaken kawisésan. Nah, jani réhang kesaktian ini. Menadi apa wus pawruga? Dadi apa, Jod? Ngendi arep, Jod? Uling malu. Rugaken suun negaring Kediri lamakana sida menadi paguyang-guyang warak padius niku semati. Jag uwugang jagat Kedirine pang dadi pamanusan lembu. Ya, geli. Nah. Bangun, bangun, Nyai. Bangun, bangun, Nyai, ajak makejang. Réhang bena bakal nutup.